Tokbi ahem arit pini Aru Nongchingdi kechenglo. Lason thakthaksi a-CC committee tin ta pini Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong itum APHLC atum ke sai katiki akam klempik nangji pu chinisi sai katiki akam chenglo. Athema Karbi atum sai katiki keklemkle-ong apotsi ilitum adet kevirlo. Ilitum alongle aphelang bang tiki laplo, bang cherai laplo. Ilitum sai katiki ta improvement nanglang. Ajahak atum improvement kape aphrang apar memuchot lason klem thekthedet apotsi sai katiki amat dukdetlo pusi kaningjethu. Lasi akaprek akam harlong kapanghang kachojor akamsi keme pusi matha thuronglo. Seta bang akhei atum anke ha America ta pupelo, ninghok Europe bethe ta sai katiki atum helo keplangnei. Punjab ta lo sai katiki atum helo keplangnei. Lasi sai tiki lote itum adet ta cherai longpo, lapen kechoji aphan ta dopo, ason kaprek kejorji aphan ta dopo. Jor ta jor longpo, nonke sok ta ador sopik kechojor chotji aphan kali. La apotsi nanglitum kadokave aphan chorolo, pini ilitum angbong APHLC Central Committee Cultural Secretary Jiren Teron akehai do, Women Wing a-Secretary Kaku Rongpipi do, lapen Finance Joint Secretary Paniram Timung do, lapen Augustine Terang, spokesman itum APHLC atum Singhason pen do, lapen son thakthaksi ilitum Singhason CC Committee a-President Sonsing Hanse do, lapen ke ilitum Central Committee along cashier Rupali Rongpharpi ta do, lapen anut kaprek ta do-olang. Ilitum kadokave atum aphan nanglitum aphan chorolo. Non ilitum la sai katiki akam Aru Nongchingdi kechenglo pini pen. Lasi kadokave atum aphan ta chorolo, lapen non tiki ta nong ta nongphitlo na. Dot ta chenglo nang dei ho kadokave ta ho. Ladak pe mata nong nelang bodi ya. Kadokave CC committee, Central Committee, lapen ke itum asar APHLC amaiphu asar sangho pen chenglok kadokave mo kecho alir alon chipi nang dei ho. Thak do. Chit ek to plang plang ka din din ko se. Kirai por por itu lo. Lani, baik ka film sis ka. Na kadam na. Kila isa yo lo yo. Nana nge. Jong. Nang nelu. To sama pan. Chai gorom. Oh, to cocok di. Nasta. Chai, chai. Jo, po chair dulu ke. Oh, chair dulu. Chai, chai, chai. Hala pamit tadi ko la, hala. Hala, suka. Ndak ong di. Chunu dak. Lasi chumi lo. Lasi hai. Oh, jo netum ason Sing Hanse kehai. Sa kejun apor thon abang ke. Langso kejun apor. Kesang apor. Ako lamso pi klem thu piji tha. To, to. Pu, theklong jo, sa kejun. Kadokave ta no. Kesang ta. Kelak kesang. Iri chin lo kalilo, mane kesang ahut ta. Chok, chok, chok. Oh, ito, chok, chok. Chok, chok. Thengpi anta itum a-property lo. Mata poisa kelongji aphan lo. Rot peme, rot peme ra jorlote ilitum sai katiki ahut, bap kipu ahut akhoros ta dorpi lang. La apot la non, laso la improvement nangji pu alam lahelo. Sai katiki improvement na la. Ay, ajahak atum ni phan ningjelo. Pini nelitum ladak Singhason constituency pen katirpi ponsi Aru Ritnong Chingdi asai pangcheng ponlo. Along tin a constituency tin ta labangso asai abangke pini lake chengpon rentilo. Lasi nelitum abangke ladak Singhason abang tebok hel pos ladak si eman kedo party president Sar J I Kathar, lapen nelitum women atum setame dak si nangchetongdunlo. Itum edet alongri jongsi chingthur nangji pulo tangte sai keklem abang itum pasik tik nangji pu. Labangso alamthe eman kedo Sar J I Kathar pen nelitum aphan pachinilo. Laso atengsi kedamtang an apor tame APHLC pen labangso asai abangke klemponver. Lapensi non kevangjilang an setame lapusonsi klemponbompo. Kardom, pini nelitum dak Singhason constituency arlo Tokbi hem arit nelitum Aru Nong Chingdi pen ponsi rit kenong aphan nelitum vang-iklo. Athepi bang la-iklo, klemji aling damji aling seta nelitum ehem ani om kedo nangji. Jo, lalo jo. Kesongji seta, lole charliji seta, pirthe kaprek asai le klemji seta, ani om kedo nangji. Lasi ani om doji aphan ke nelitum klem nangji, dam nangji. Mas, Lalo, lalo yo. Kithi kulat asang non akom ke dawai pensi plengset si ke-ong. Lalo, kadokave atum aphanta choningrilo, un-an abang ke ilitum sai katiki abang pethe nangji. Si neli ta ilitum asar J I Kathar nangkeja, ilitum aparty leader atum nangkeja kemesen pensi neli ta isi example en-iklo, kardom. To, kardom kadokave ta, jo pini theklongji itum Paniram sar do. Dak pini itum Hanse sar lo. Anke lapu abang ke, lapu abang ke ho. Kardom ho, nangli men chethan tha. Lengsangho lo. Lengsangho ma. To. To ante nanglitum banghini pen inut bak pini athepi. Nanglitum keklem kopi apotlo. Kopi pusi kenangsotlo. Lapen kopisi itum klemvek nangpo pu than tha ta. So pu tha. Itum keklem pon nangkok abang athepi ke lalo. Kechengsi hok kedamtang ningkan ko-an ave ave pen setame ilitum a-Karbi akhei ke sai ketiki akhei. Sai katiki pensi choklem pensi chepacholong akhei. Amat laso jir kedam pine pusitame hako ko ave ahut dambomlo, klembomlo. Amat non labangso APHLC party labangso ahin pen itum asar J I Kathar nangjaponlo, sai klem nangji, klemkle te chomuve, chomuve te edet elongri kacheraikomji aphan jakong ave pu sar nangjaponsi neli 2021 aningkan pen abang ke neli la sar nangjapon atengsi nelitum Singhason angkang ningkan isi along la aru achiklo lote longthom longphli lason nelitum keklem pon do. Amatsi pining aningkan abang dak nelitum Singhason angkang along abang ke Mokhong Tokbi a-PS angkang si purilo. Lake Dhonsing Tokbi arit si pini nongponlo, lake Langroithom ahavar alongsi nelitum klem ponlo. To, Paniram sir, nangli ethebak Karbi arat aphan si kimi aputhak puno to, pini laso ari keklem pen. Pi apotsi klem nangji ma? Laso alam aputhak ke lapulo. Pini Arunong Chingdi pu aru achiklo tarik 1 lo pini. Lasi Karbi ahamphang aphurkimo along kave dalam kali. Ha phisar phusa do ahut ta laso alam dolo. Ha laso atimo tumi nangkechingthum pen pini pu arni jai tum telang. Laso ateng si non ta Arunong Chingdi mane aru achiklo ke itum sai ketiki kebarji arni lo. Kebar-etpo abang ke rit kenong pen chenglok thengthek ke-e, phen ke-e, phurui ke-e. Bote anta itum keklem nangpo. Lasi Arunong Chingdi pulo, lasi kheti klemkle te itum a-Karbi, itum Karbi atum anta khei keviri ang rangrang angring dolo. Lasi non abang ke la itum J I Kathar sar akhei nangthan alam ateng pen itum kadokave ta Rinong Chingdi mate sai ketiki arni ke-ensi itum kheti bati klem nangji pulo, itum non keklem kedanglo yo. Laso pen klemlo, laso pen tu itum Karbi atum ke laso klemkle pulote longri longpat hem rit bote ta itum chepavir-etlo. Chepavir-etpo pulo tangte laso akam klemkle te itum kopilo klempon pulote itum okol kheti klem la sok kenong chot kali, hen phurui ke-en chot kali. Sonsuri akam ta itum ke Karbi atum klem-et nangpo. Pulo tangte itum kopilo kebaji ason avelo. Bang keke aso ke itum aphan longle phelang nangkethi abudi nangkeklem ke lasonlo. Isi longle peklok anta latum ke